Enw fi 'di Dewi Hywel, dwi'n fy trydydd blwyddyn a dwi'n astudio Troseddeg. So yn amlwg mae'r Troseddeg yn clymu fewn efo gyfraith a mae'n ardal reit fawr o fewn y coleg. Hynna mae'r darlithwyr yn angerddol am pob un pwnc maen nhw'n wneud. Yn enwedig rheina sy'n dysgu trwy Cymraeg. Mae'n tiwtor personol i'n Gymraes a mae hi'n galluogi bod fi'n gallu gwneud fy traethawd hiri i'n Gymraeg. Ond bod rhan fwyaf o'r darlithwyr yn cael ei ddysgu Saesneg, mae'r opsiwn yna i chi roed eich gwaith i fewn yn Gymraeg neu cael eich asesu mewn Cymraeg. Yn amlwg mae yna ambell i gymdeithas o fewn y prifysgol, mae yna lwyth i ddweud y gwir. Mae yna gymdeithas Troseddeg sy'n rhoi ambell i gyfle i fynd ffwrdd ar dripiau o gwmpas o wlad. Ond un o'r prif gymdeithasau dwi yn gwneud efo ydi Undeb Myfyrwyr Cymraeg Aberystwyth. Maen nhw wedi newid ffordd dwi'n mwynhau y coleg i ddweud y gwir. Maen nhw wedi digon o gyfleoedd i gymdeithasu ac i wneud ffrindiau newydd yn enwedig wrth ddefnyddio'r iaith Gymraeg. Mae'r darlithwyr yn teimlo reit gryf amdan profiad gwaith a mewn annog profiad gwaith pob cyfle maen nhw'n gael i ddweud y gwir. Dwi'n bersonol wedi bod yn gweithio efo gwasanaethau cymdeithasol Gwynedd a fel canlyniad o hynna dwi wedi cael y profiad o bod yn gweithio efo nhw pryd bynnag dwi'n mynd adra, wneud ambell i shifft a mae'n rili wedi agor. Mae'n rili wedi agor ambell i ddrws i mi bersonol. Yn amlwg mae'r ansawdd dysgu o fewn y coleg yn wych, yn enwedig o ran fy niwtor personol Cymraeg i. Mae'r polisi drws agored rili wedi gwneud gwahaniaeth. Yn amlwg mae yna mwy na digon o gyfleoedd i gymdeithasu fewn y prifysgol. Wrth neu gwaith neu wrth fynd i dre neu be bynnag. Mae yna wir teimlad o agos-atrwydd yn Aberystwyth, fatha bod pob rhyw fath o deulu mewn ffordd. Pob yn nabod ei gilydd drwy un person neu person arall be bynnag. Mae yna wir deimlad o agos-atrwydd o fewn y coleg.